Rahel Koloi tei ang Bijuli represent khainani bagwi phai tei chwng total ang simi ya tei five jona chwng jotono. Sabo phai logi o? Ama bai. Borok rommani chwng choose khaimani kaisa tongo, hwnkhe borok choose khaimani kainwi. Nwng tamno choose khaikha? Ang choose khaikha Oda Chikon. Kisa rwchap khwnadi, Oda Chikon. Obo nwng choose khaimani na? Borok rohorma khe? Borok rohormani hwnkhe, Puila nono nugwi angbo khapang khakwlai thangkha. Nice song tong, kaham khe rwchap do. Hwnkhe sabo rwchap o gan no? O gan no Bipasha bai tei Bipasha ma'am bai tei Sir Manik. Oh, acha. Nwng o gan no orchestra rogo rwchapmano khwnakha? Ang waisa nukya kho, nukya nukmale nukha, haiphano satok le mai khe orchestra rogo rwchapya. Nwng orchestra rogo thara thang? Thangya. Na nai? Naiya.